Haleluya, yawng ngwi pyaw nga u ga, dai hpawt gaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm gaw gap let n-gun la lu na matu ga baw hku na gaw, Karai Kasang a mahkyen masing hpe chye ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 24 kaw na 30 du hkra hpe mahta da ai re. Teng gaw, ndai gaw hpa baw tsun ai ta, ngu shaloi, Chyum daw hpe hti mayu ai. Ga shadawn kaga mung shi shanhte hpe kahtap tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan, hkauna hte nli gat ai wa hte bung nga ai. Masha ni yup pyaw nga yang, gumlau ai wa gaw sa nna, dai mam hta e tsingdum gat bang nhtawm, pru mat wa ai. Ya dai mam maku tu wa nna asi si jang, tsing mung dan pru wa ai. Shaloi nta madu a mayam ni sa du nna, Madu e, na a hkauna hta e nli kaja ai nang gat nu ai, n rai ni? Rai taw gaw, hpa rai nme tsing tu a ta? ngu mu ai. Shi gaw, Gumlau wa dai hpe galaw nu ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, shanhte gaw anhte ni shi hpe, anhte dai hpe magang kau na, anhte dai hpe magang kau na, nang hkraw nga n ni? Shi hpe ngu mu ai. Shi mahtang, N rai, nanhte tsing hpe baw kau yang gaw, mam hte nawng n baw lawm u ga, dai anga nga u ga, dai lahkawng yan n mut da du hkra, rau tu kaba wa mu ga, n mut da du jang, tsing hpe shawng dan mahkawng nna, nhtan nhtawm wan hta nat kau mu, dai mam hpe chyawm gaw, nye a dum hta e mahkawng da mu, ngu nna mam dan ai ni hpe ngai tsun na mawe ai, ngu mu ai. Dai gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe sharin shaga ai lam rai nga ai. Dai gaw, ndai gaw mu lu a ta, ngu shaloi, sumsing lamu a mungdan hkauna hta nli gat ai wa hte bung ai. Dai gaw, nli gat ai wa gaw nli hpe gat da ngut ai hpang e, gumlau ai wa gaw na dai gaw tsingdum hpe bai sa gat bang ai. Dai gaw, ndai gaw mabyin lahkawng hpe mu lu ai, ndai gaw kaja ai nli tum hte e, n kaja ai nli tum ngu ai lahkawng hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, ndai hta e tu wa ai shaloi, ndai nli tum lahkawng gaw rau tu wa ai, ndai aten hta e, ndai ga shadawn gaw lawm ai masha ni gaw nta madu a hpang de hpa tsun ai ta, ngu shaloi, nang nli tum kaja hkai da n re i? Hpa majaw tsing tu a ta? Ngu nna tsun ai. Dai aten hta nta madu wa gaw hpa tsun ai ta, ngu shaloi, gumlau ai wa gaw dai hpe galaw nu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai hta hpa baw n-gun la na matu ta, ngu shaloi, anhte a makau grup yin hta e zawn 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 re ni grai nga, zawn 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 re ni grai nga. Dai majaw, anhte na makau grup yin daw nga taw nga ai, dai ni zawn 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 re, Karai Kasang a kasha zawn zawn, kamsham ai ni zawn zawn rai na nga ai ni law law nga ai. Ndai ni na asak hkrun lam hpe anhte myi yu n ju na matu ahkyak, manawn na matu ahkyak ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni, Karai Kasang hpe n nawku ai ni, grau na anhte hta grau na asin pyi taw ni nga, ning re ni hpe anhte manawn na matu n re. Anhte na asak hkrun lam gaw kaning re ahkying aten hta rai timung, dai Yesu hta asak hkrung nga na matu re. Dai gaw makau grup yin hta byin ai masa lam ni hpe yu na anhte dai kaw lawm mat na matu n re ai. Makau grup yin kaw byin nga ai masa lam ni gaw byin taw u ga, zim sha tawn da u. Nang galaw ra ai gaw hpa baw rai ta? Shawng lam hta dai ni anhte galaw ra ai magam bungli gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta, dai mungga hta hkan nang hkan sa asak hkrung na matu sha ra ai. Dai majaw ndai gaw tsun ai. Dai gaw nta madu wa gaw hpa tsun ai ta, ngu shaloi, shi a bungli masha ni gaw ndai tsing hpe baw kau ra na i, nga shaloi, tsing hpe n baw shangun ai. Dai tsing baw kau dat yang, dai mam mung lawm wa na re. Dai majaw dai ni n lawm mat u ga, hkum baw shi, rau tu galu kaba shangun da u. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e n-gun la na matu gaw hpa ta? Anhte a makau grup yin hta e n hkru n kaja ai hku na galaw taw ai ni gaw grai galu kaba wa, tengman ai hku na, jaw ai ten ai hku na, mungga hta tsap let asak hkrung ai ni na matu, lam shagu hta e dingbai dingna law law nga ai. Ning re aten hta anhte gaw gara hpe lata na ta ngu shaloi gaw, n re ai lam hte n yawng mat na matu dai ni ahkyak ai. Dai majaw kaning re ai masa lam hta rai timung, dai ni anhte gaw makam hpe shagrang let, dai makam hta anhte asak hkrung na matu re ai. Kaning re aten ladaw mi du yang du wa u ga, dai Madu hta anhte manoi nga na matu re. Dai majaw aten du ai shaloi gaw da, n kaja ai ni gaw n kaja ai zawn rai na, tsan kau ai hkrum na. Yang gaw dai ni anhte makam lam hta mung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai ni gaw, shi na shawng lam hpa n tsang ra sai. Rai timung, nawku jawng sa ai poi daw sha e, nawku jawng kaw galaw ai magam bungli yawng mahkra galaw ai, n ngam hkra, n yit hkra, n shai hkra, lam amyu myu hku na shang lawm ai galaw ai lam nga. Rai timung, ndai ni yawng hkra hte gaw, gaja wa ajet rai nga ai, n rai nga ai i ngu gaw, hpang jahtum mahtai pru na ra ai. Masha tsun ai, anhte makau kru gaw n hkru n kaja ai hku galaw ni she, grai galu kaba wa. Ndai ni hpe anhte yu na manawn na matu n re. Shanhte hpe Karai Kasang ahkang jaw da ai majaw byin taw re ngu na sha yin la u. Rai timung, lani mi dai ni na asak hkrun lam gaw yawn hpa kaba hkrum na re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, mungga lasap ai Karai Kasang a kasha ajet rai yang, lani mi anhte mawai la ai hkrum na. Rai timung, anhte gaw ajet n re ai sha, nli kaja n re ai sha, tsingdu sha anhte rai taw jang, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang ra ai de anhte n du ai sha, anhte asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw hpang jahtum yawng tsan kau ai, kabai kau ai de hkrum na, Karai Kasang hpe tsawra ai ni chyawm gaw galoi mung shagrau sha-a ai lam hpe hkam la lu na re, ngu na anhte mungga hta mu lu ai. Dai gaw Madu na mung 38 kaw na 41 du hkra, hpa baw mu lu ta ngu she, ndai ga shadawn hpe sha bai sang lang da hpe mu lu ai. Dai gaw kaja ai nli gaw dai mungdan a kasha, dai gaw kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ma ai. Tsing gaw dai n hkru ai wa a kashu kasha ni rai nga ma ai. Dai kaw nan gaw tsun da chyalu rai sai. Yesu shi tsun ai ga shadawn hpe shi sha bai shang lang da ai. Kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ai. Dai gaw mi sha tsun ai hte maren, hpa lahkawng nga ai, kaja ai nli hte n kaja ai nli ngu nga ai. Ajet hte ajet n re ai ngu nga ai. Dai majaw dai ni anhte gaw kaja ai nli rai nga ai i, n rai nga ai ngu hpe anhte jen jep ra ai. Kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ai. Karai Kasang a kasha ni hpe tsun ai. Karai Kasang a kasha. Tsingdu, tsing gaw dai n hkru ai wa a kashu kasha ni rai nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam, nang gara maga tsap na, gara maga nga na, n hkru ai maga nga na i, tengman ai n-ga jaw ai maga nga na i? Dai majaw n hkru ai yawng mahkra gaw, Satan a kashu kasha ni re ai, gunglau a kashu kasha ni re ai, gumlau wa kaw na re, nat kaw na re ai. Matut na mung kaning nga tsun a ta yang, dai hpe gat ai gumlau wa gaw nat rai nga ai. Dai n kaja ai nli gat ai gaw nat kaw na re. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam mi sha tsun na hte maren zawn zawn re ai, bung bung re ai ni grai nga. Ning re gaw dai ni anhte lata la ai n mai shut ai. Makam hta mung, dai ni ya ten hta shut shai ai makam ngu ai hte tengman ai mungga makam ngu ai lahkawng nga. Dai gaw ndai kaw na anhte gara la na, ndai lahkawng yan gaw maren sha zawn zawn rai na nga taw ai re. Anhte mung ndai kata gaw shi a namchyim n bung mat ai. Dai majaw dai ni anhte gaw shi a kata na namchyim hpe lu hkra dai ni anhte hkam la ra ai re. Dai majaw zawn zawn re ai grai law ai, ning re gaw anhte lam n dam na matu gaw, nang ngai na asak hkrun lam hta tengman ai mungga ra ai. Dai majaw dai nat a gunglau ai de n du mat na matu dai ni anhte mungga hta sadi sahka ra re. Dai majaw ndai gaw yu shaloi, tsing hte e mam hpe e yu ai shaloi, ndai lahkawng yan hpe rau galu kaba wa shangun ai. Dai gaw, ndai lahkawng yan hpe garan ginhka chye ai gaw, galoi aten chye ai ta ngu shaloi, gara gaw tsing re, gara gaw mam re ngu hpe e, gara hku ginhka ai ta ngu shaloi, asi si ai hte ginhka ai re. Aten du wa jang, asi si wa yang, ndai gaw ginhka la. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, mungga hta tsap ai, magam hta tsap ai shaloi, ajet re ai, n re ai ngu gaw, anhte na asak hkrun lam hta asi si ai i, n si ai i, ndai madung re. Karai Kasang a mungga ni hpe anhte grai na rai timung, anhte hkan ai i, n hkan ai, hkan ai gaw asi rai nga. Dai gaw ndai asi gaw masha law law bai hkam la na matu re. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta, nang na asak hkrun lam wa jet ai nli tum ngu ai hta rai nga ai, ndai gaw nang nga taw nga ai. Mi sha tsun sai, zawn zawn re grai law ai, bung bung re grai law ai. Rai timung, anhte lata la ai n mai shut ai. Lata la shut jang gaw, nang na asak hkrun lam prat tum, prat tup sum kaba rai sai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng hkra hpe maren sha galu kaba wa na ahkang Karai Kasang jaw da ai. Rai timung, ndai kata hta e ajet hpe Karai Kasang tam ai. Ajet n re ai ni yawng mahkra gaw lani mi tsin-yam tsindam hkrum nna hten za mat na, sum mat na. Rai timung, ajet re ai wa gaw, mu lu ai ya na masa lam hta e, shi hta e, anhte myit tang du na ram shi galu kaba yang she mung, galu kaba na re. Rai timung, aten du yang Karai Kasang gaw shi hpe shagrau na, mungga hta anhte yu shaloi hpa mu lu ai ta ngu shaloi, dai man hpe gaw nye a dum nta e mahkawng da mu. Mahkawng da mu. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hta e, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ahkying aten magam hta bung bung re grai nga ai, kamsham ai ni yawng hkra dai nawku jawng sa ai bung ai, akyu hpyi ai bung ai, rai timung, kamsham ai ni yawng hkra hte na asak hkrun lam hta e, kaja ai asi si ai, n si ai ngu ndai gaw anhte na matu madung re ai. Asi n si ai asak hkrun lam yawng mahkra gaw, dai ni dai Satan nat kaw na re. Karai Kasang hpe tsawra ai mungga hta tsap ai ni gaw, dai mungga hta asi si wa ai, galu kaba wa ai, ngu hpe dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai, makau grup yin masha ni, Karai Kasang hpe n tsawra ai ni, Karai Kasang hpe n kam ai ni, galu kaba wa hpe yu na sha, shum n-gun lu taw, Karai Kasang hpe hkum mau taw, anhte hpe gaw hpa na ning rai byin shun ai masha ni pyi daram, asin pye taw nga ai ngu na anhte na asak hkrun lam hta shum myit. Aten du jang Karai Kasang yawng mahkra hpe lajang na ra ai. Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe mahkyen masin hpe anhte chye ga. Karai Kasang a mahkyen masin hpe chye mat ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw grai pyaw hpa kaba re ngu na e, dai ni mungga hte n ram n-gun jaw ai hkam la sin yawng hkra hte hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna shaman let, chyeju jaw let jahpaw jahprang ya nga u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.